Llinyn Trons gan Bethan Gwanas. Rhan 1. Dwi'n isio mynd. Misio well gyn i roed am hen mewn llon bwcad o falwod. Does gyn i'n dewis nagos. Mae Hitler di ddeud o. Dad ydi Hitler. Mae dad yn fy ngysau i. Dwi rhy fyr, rhy dena, rhy wan a rhy ddiog at i ddant o. Fo ddechreuodd yn galw'n Llinyn Trons. Neis de. Mae tada pawb arall yn stido unrhyw un sy'n galw i plant yn unwa. Ond fy nhad fy hun dechreuodd arna i. Mi sticiodd yr enw yn yr ysgol gynradd wedi ddefo weiddi arna i am ddod yn ola yn y ras wy ar lwy. A Llinyn Jones Llinyn Trons ydw i byth. A fi'n 16 rwan. Felly ar dad mae'r bai mod i'n fwy tawal. Dos o fod i gau geg. Dos wybod sut foi fyswn ni. Mister Poblogaidd ar Pennod y gwffio drostai. A thrawon yn glafeirio drostai lle methu cofio pwy ydw i ar nos o Rhieni. Ond dyna fo. Ogyn tawal ydw i. Napus efo nghwmni fy hun ar gyfrifiadur. A dwi ddim isio mynd ar y blydi cwrs tridiau mewn rhyw gwt toer ar ben rhyw fynydd i wneud rhyw giamog sawyr agorad. Syniad coc os byn erioed. Syniad y snichu'n athro chwaraeon. Mr Tecwyn Jones yn ei wynab. Tex Pex yn ei gefn. Mae gada fo gorff fel tarwar steroids. Y fo gafodd y syniad o mynd â phawb yn blwyddyn 11, gan y bod ni gyd yn acyd ar ôl y flipping to guys. Am droi rhyw ganolfan awyr agored ar gwrs, adeiladu cymeriad. Hannar yn lladd ni dybyca. Rhyw ganwio a dringo a lol fel a. A di'n blydi teledu am 3 diwrnod cyfa. Mi fyddai dim dy boncys. Ond y beth gweithau yn ydi fod canlyniadau'r flipping to guys yn cyrraedd tra byddan ni dal yno. Gret. Mi fydd gags wedi cael o leia 10 a 10 yn siŵr. Mi fyddai un lwcus o basio unrhyw beth. Nid mod i ddig. Dwi just ddim ar fy ngora mewn aroliadau. Dyma ni. Mae'r bws yn cyrraedd. Mae'r lleill yr edag i fod y cynta. O, wel. Waith mi fynd dim. Cyn i mam anghofio faint ydi'n oed i ar o'i sws mi o flaen bawb. Ha! Mae deud dwy dynall newid gael un gyn i fam o. Reit. Ta dre a siopa teli. Dwi ar fy ffordd i uffern. Does am troi nôl rwan. Gais da fama. Llais da i dwy dynall. Os gen i fawr o ddewis, does am set arall ar ôl. Gei, mae o'n anfarth. Os gawn ni ddamwain, fi na'n byd ar ôl o hynny, dim ond crempog goch o waed a gyts. Lwcus da fo tîm o'r denad eich Llinyn Trons. Da chi'ch dau yn ffitio lyflu fanna. Little and large. Medda Mr Hilarious. Nobi y tu ôl ni. Mae y rêl cocoen. Meli fod o'n it oherwydd i fod yn y tîm bel-droed. A fi dar am chwarae. Sgwam sgilia go iawn jyst chwarae fudur mae o. Ni'n ei chael i gyda fo reit amal. Bron mor amal a deud dwy dynall. Pryd bydda ni yna, sir? Llais sexy gwynan. Mae hi'n beb. Mae pawb yn ei ffansio hi. Hyd yn oed yr athrawon. Mae hi'n cael am bob dim bron, i bod i gael marcian o beithiol y maths. Dydy hi fawr gwell yn y bynciau eraill chwaith. O mae hi ddel, felly dydy o'm o bwys. Mae Gwynan yn cael as enno gen i beth bynnag. Nid i bod hi'n sylwi arna i, ond dwi'n sylwi arni hi. Ac oedd hi siap hollol ffantastig. Coesa sy'n mynd mlaen am byth a brestia perffaith. Dwi wedi breuddwydio am y brestia na fwy nag unwaith. Mae'n berig mae dim ond breuddwyd fydd o. Mae hi'n mynd allan fo gags. Gags. Mr Plydi perffaith arall. Digon i godi cyfog ar rywun. Mae o foi smart, tal efo six-pack. Ac mae o'n biniog fyd. Damia fo. Ac yn gapten bob diawl o bob dim. Y tîm rygbi, pêl-droed a chriced. Piwc. Ac mae gen i Rhieni o doman o bres. Tas am y foi mor glen, swn i'n ei gysau o.
Fi'n bored yn barod. A mae Dei yn drewi am ei ben i lun o bo man. Dei, ti'n meindio? Meindio be? Gai anadlu, please. Mae lungs angen lle agor chydi. Sori. Fi'n fy i ydi os ydi'r seti ma di cael ei gwneud ar gyfer corachod na ci. Ysgyfaint, ti feddwl gyda llaw. Beth arall am Dei? Mae o'n cywiro Cymraeg pob o hyd. Mae yna giglan mawr yn dod o'r cefn lle mae Gwenan a Gags yn snogian. Gas gen i feddwl be maen nhw'n neud. Dwi'n meddwl y gwneud jyst gai fy llygid i weld os gallai gysgu rhywfaint.